الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюнгю ваъза биз оьзюню ичиндеги Рамазан айны гьакъындан ва Рамазан айны оразасыны гьакъындан, иншааллагь. Не затлар буза, неге этме тарыкъ, къачан этме тарыкъ, шуну гьакъындан, иншааллагь. Рамазан ай, къардашлар, Аллагьу Таала эсгерген кепде, بسم الله الرحمن الرحيم. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Ким Рамазан айгъа етишсе, савлай кюйде. Ну, аврумай, оьлген адамгъа итак борч тюгюл. Шо адам оразасын тутсун деп айтгъан. Рамазан ай олай айды деп айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. كتب الله عليكم صيامه وسننت لكم قيامه فمن صامه وقامه إيمانا واحتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. رواه ابن ماجه والبيهقي في شعب الإيمان. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, Рамазан ай олай айдыр, Аллагь сизге ону оразасын борч этген. Гече туруп таравигьлер къылмагъа мен сюннет этгенмен. Ким ону оразасын тутса, Аллагь борч этген кепде, мен сюннет этген кепде, ким таравигьлерин де къылса, инангъан гьалда, Аллагьдан савабына къаравуллагъан гьалда, анадан тувгъандай йимик тап-таза болажакъ инсан гюнагьларындан чайылып. Ораза деген заманда, къардашлар, шариатда геле эки затдан. Уьчюнчюсю сюннетдир. Биринчиси ният. Ният болмаса, къардашлар, инсанны амалы болмайгъандай йимик, инсанны оразасы да болмай, къардашлар. Ният болма тарыкъ обязательно гечеден башлап, эртен намаз болгъанчагъа, маркачадан сонг, эртен намаз болгъанча, шу арада болмаса ният, сонг, геч болса, яда маркачадан алда болса, нияты инсанны саналмай. Ниятны лап камили, къардашлар, мен ният этдим ораза тутмагъа тангала быйылгъы Рамазан айны фарз, Аллагьу акбар деп гележек нияты оьзю камил кепде. Эгер бир адам, къардашлар, эртен шагьардангъа турду буса, шагьардангъа турмакъ сюннет, тек иш этдирип тура шагьардангъа. Сув иче, гюндюз сувсап болуп къалмайын, оразачы бу деп айтып. Яда ашай, ашама, бу гюндюз ач болуп къалажакъман деп айтып. Тек оьзю мен ният этдим деп ниятны айтмай. Лафз, сёзлени айтмай. Эртен болгъан заманда къараса, гьа, ният этмей унутуп къалгъан. Шо адамны оразасы саналажакъ деп айта. Неге? Оразада ач болмайман деп сув ичгенлик, оразада ач болмайман деп айтып ашагъанлыгъы, сув ичгенлиги, шо шону къасты ният болажакъ деп языла китапларда. Амма бир затда не сув да ичмеген, не бир зат этмеген, эртен тургъан, ниятны да унутгъан. Адамны оразасы гетди. Шо гюнню оразасын о адам, къардашлар, не ашама ярамай, тутма тарыкъ, саналмай буса да, сонг бир гюнню тёлеме де тарыкъ, къардашлар. Неге? Вакътини гьюрметлеп, шу Рамазан ай вакъти эртенден ахшам болгъунчагъа авруйгъан адам бар буса, ораза тутуп болмайгъан адам бар буса да, ашамагъа, къардашлар, сюннет тюгюл. Яхшы тюгюл ашамагъа. Хасокъда къыр якъда киши гёрген заман ашамагъа чы вообще ярамай, къардашлар. Ким, къардашлар, оразасын тутмагъан буса, гетген йыл оразасы къалгъан адам, муна уже бугюн Рамазан оразасы гирди. Эгер узрусуз, причинасыз оразагъа или артгъа салгъан буса адам, шо гюнню тёлемеге тарыкъ. И савлай йыл тёлемеген саялыгъа, Рамазан гелгенчеге, бир 600 грамм гьар гюнюне, 600 грамм будай чыгъармагъа тарыкъ, къардашлар. Бу йылны оразасын тутмаса, гелеген Рамазан йыл болгъанча, къардашлар, узрусуз, узру нечик? Савлай йыл авруп турду, тутма сюе, болмай. Эгер тутуп болмаса, къардашлар, огъар штраф язылмай. Амма тутуп бола, тутмай йиберип къойду. Кёбюсю бизин къатынларыбыз, къардашлар, шону юрюте, намаз къалгъан вакъти беш-алты гюню къала шоланы. И шо гюнде гелеген йыл болгъанча тутмай къалып къала. Ону учун, эгер тутмагъанлар бар буса арагъызда къатынларыгъыз, шо гюнлени штрафларын чыгъартдыртыгъыз ва тёлетип, тёлетип тез битдирмеге тарыкъ, къардашлар. Къатынгишилер шайтангъа бек ювукъ бола, ибадатын тез къоймагъа рагьат бола. Экинчиси, оразаны борчларындан, къардашлар, оразаны ачагъан затны къоймакъ. Оразаны ача, къардашлар, инсанны къулагъы, авзу, бурну, тюп янында авратларындан, не янындан сири бош деп айтагъан ерге, жавф, бош деп айтагъан ерге эгер бир зат гирсе, сув, аш, яда буса башгъа тюгюл, любой бир ашалагъан зат тюгюл, бир башгъа дарман буса да, шо адамны, къардашлар, оразасы бузула. Адамны къакъырыгъы тошундан яда мангалайындан къакъырыгъын чыгъарса адам, и чыгъарып болагъан дазугъа етишген заманда къайтып ютуп къойса, оразасы бузула. Эгер чыгъарып болмайгъан дазугъа етишди, ичине ёткюре туруп къалдынг, чыгъып чыкъмады, о заман бузулмай. Яякъларындан чыкъгъан тюкюрюк бузулмай, къардашлар. Амма тишинг авруп къалса, яда тишинг арасында ашвакъ бар буса, деп алып, онда тюкюрюкнен булгъанып о гетсе, она о заман бузула, къардашлар. Таза тюкюрюк деген маъна затдыр, авзунда ашвакъ да ёкъ, не къан ёкъ, не бир зат ёкъ. Тап-таза тюкюрюгюнг ютуп турасан, проблема ёкъ ондан. Тишин чыгъарма яраймы? Ярай, эгер къаны ичине гетмесе. Шо меселе, къардашлар, тишлерин жувма яраймы? Ярай, опять-таки, шо татыву ичине гетме ярамай. О масъаласы гире, къардашлар, намаз жувунагъан заманда адам, ораза тутгъан заманда астаракъ сагъайлама тарыкъ, танавуну астаракъ жувма тарыкъ. Алып гъор-гъор-гъор деп уьстге багъып этсе, о заманда гетип къалса, оразасы адам бузула. Айлы адам, яда буса эмчек ичиреген къатынгишилер, шулар экиси де эгер къыйын буса, оразасын ачажакъ. Эгер оьз напсындан къоркъуп ачгъан буса, тёлеп къоя, битди. Амма яш саялы къоркъса, къурсагъында яш саялы къоркъа, яда буса эмчек ичиреген яшындан къоркъа, масала, эгер гиши саялы ачгъан буса, тёлей 600 грамм штраф. Шу масъала дагъы да яхшы англасын деп, эгер бир адам батып бара буса, татавулда, денгизде, о адам оразам ачылажакъ деп къойма тарыкъ тюгюл, чомулуп гирме тарыкъ. Шо гиши саялы оразанг ачылса, шо гюнню тёлейсен 600 грамм штраф. Шу затны билип къоюгъуз, гиши саялы, яшынг буса да, гиши саялы ачылгъан ораза тёлене 600 грамм штраф. Авруйгъан адам, къардашлар, оразаны болмай буса, тутуп болмай буса, Пайхаммар да, Аллагьу Таала да, къардашлар, Аллагь бизге енгиллик этген. Тутуп болмай буса, къыйнама тарыкъ тюгюл къаркъараны, гюндюзню эдебин сакълайсан, яшытгъын астаракъ ашап турасан. Укол, сомун этилсин, тамурун этилсин, башгъалыкъ ёкъ, бузмай. Мазь, бу къолуна сюртюп сингген учун бузмай. Уколну буза биргине бир шо глюкоза, шо аш. Глюкозаны бир жума ашамай да, янтайып бола глюкоза салып. Ону учун бузагъан иш, глюкоза буза оразаны. Сонг да бар юрек аврувланыки, бу заты, таблеткасы сала ону, шонда маънасы не затдыр? Мазьны маънасы. Мазь. Гьали докторлар токъташдыра, ону ютмай, тилин тюбюне салып къоя. Шо тили авзуну ичинде испаряться эте шо дарман. Эгер озокъда бир татыву къала буса, ону тюкюрюкнен булгъанып гете буса, тюсю, заты, сари боламы, къызыл боламы, масала, яда акъ буса да татыву гете буса, о да буза, къардашлар. Авзуна салып, сингген сонг, уже дарманны биле, авзуна гетгенин, уже испаряться этгенин биле, иригенин. Шо вакътиде апарып авзун чайып къойса, дагъы да магькамлы болажакъ. Тек адам авруй буса, дарман ичме тарыкъ буса, ол оразамны нечик бузайым, дарман деп айтмай, биринчилей геле, къардашлар, савлукъ. Тек бар докторланы, докторлар не оьзлери тутмай ораза, не оразаны къадирин де билмей, бир шинчагъыз болса, сагъа тутма ярамай, ач, оразангны ач деп къоя. Онда, къардашлар, оразаны къадирин де билеген доктор болма тарыкъ, ва шонча да бек серьёзный бир, яхшы бир уллу иш болма тарыкъ, чтоб оразаны йибермек учун. Аз-маз зат саялы оразаны йибермеге ярамай, къардашлар. Къатынгъа ювукълукъ этсе, къардашлар, оразасы бузула, уьстевюне 2 ай штраф да бар, къардашлар, 2 ай ораза тутма тарыкъ. Гьалал къатыны ёлукъса да, башгъа тюгюл. Амма зинагъа гирсе чи, Аллагь сакъласын, Рамазан айда о уллу гюнагьны этип къоймакъдан. Шайтан алдатса, оьз-оьзю тюшлер гёрюп, нас тюшлер гёрюп, оразасы зат этсе, киринме борч болса, къардашлар, оразасы бузулмай, киринмеге тарыкъ о адам. Башгъа тюгюл, булай шлангдан киринип, душну тюбюне киринип болмай буса да, чомулуп киринсе, къулагъына сув гире буса да, не о адамгъа намаз къылма тарыкъ, борчундан чыкъма тарыкъ. Чомулуп киринип буса да адам тазаланма тарыкъ. Неге? Инсангъа шо намазсыз, бу жунуп кюйде узакъ къалма ярамайгъан экенге. Къусмакъ, къардашлар, иш этип къусса, бузула, амма оьзюню башы айланып, яда буса бир чирик зат гёрген заманда адам гючден оьзю ихтиярсыз къусса, оразасы бузулмай. Къатын гиши яш тапса, боюндан бузулса, оразасы бузула, тёлемеге тарыкъ оланы. Тек намазы тёлемей, ола къатын гишилени оразасы тёлене. Адам секундгъа, шинчеги замангъа сама адам жинли болуп къалса, жин къатышып, масала, чыгъып къала, азмын алмай, оразасы гетди. Эсден тая, бир адам ачлыкъдан эсден тая, яда буса гюн уруп тая, яда бир аврувундан, масала, эсден тайса да, оразасы бузула, къардашлар. Амма эсирген гьалда болса, къагъы башны йимик айланып тура, масала, сав гюн узагъына, оразасы бузулмай. Сав гюн юхлап къалгъан учун, масала, гьали исси заманлар кондиционерни тюбюнде янтайып турсанг да, оразанг бузулмай, къардашлар. Ярата. Сонг лап да яманы, къардашлар, адам капирликге чыкъса да, риддат деп айта, муртат болса, Аллагь сакъласын, я Аллагь, дин исламны ташласа да, инсанны оразасы бузула. Шу эсгерилген заман, къардашлар, барысы да болма тарыкъ иш этдирип. Иш этдирип ашап къойса, иш этдирип сув ичсе, иш этдирип къусса, иш этдирип, масала, чомула, масала, къулагъындан сув гирегенни билип. Шулар барысы да иш этип этген заманда, биле туруп оразасын этген заманда бузула. Амма шу этилген заман бары да унутулуп этилсе, оьзюнг бир затны да англамагъан кепде, ораза экенни де унутгъансан, вообще Рамазан экенни унутгъансан, бир зат да ёкъ, къардашлар. Сув ичсенг де бузулмай, ашасанг да бузулмай, унутуп, къардашлар. Тек ашап турагъан заманда эсинге гелгенде окъ, авзунгдан тез ташлама тарыкъ, тайма тарыкъ, къардаш. Авзунга алып, масала, шорпа болсун, бир эт болсун, ашап турагъан кюйюнгде, авзунга кюй эсинге гелип, «Ох, сени», – деп токътасанг, гетди оразанг. Зарал этмей, къардаш, гёзге тёген дарман. Эгер гёзге тёкген заманда кухлу деп айта ону, сюрме. Сюрме, сюрте, масала. Яда буса гёзге сюртеген, гьатта ону татыву тамагъынга чыкъса да, шо бузмай. Таза тюкюрюк бузмай деп гетди, къардашлар. Гьатта тилин чыгъарып, тюкюрюк салланып турса да, башгъа тюгюл, шо заманда да бузмай, къайтып ютса. Бир бек машкара деп бар жибин, яда буса сюрю жибин, масала, адам тынч алагъан заманда бирден гетип къалса, яда буса орамдан барасан, бек машин гьайдап гетип, чангъа бувулуп барасан, яда бир тютюн болсун, шулагъа бириси де оразаны бузмай. Яда буса унну ичинде сен ишлейсен, чанг, цемент, ун, масала. Бириси де оразаны бузмайгъан затлар барысы да. Сонг да намаз жувунагъан заманда айтып гетди, къардашлар, бурнуна алагъан, авзуна алагъан сувуну, къардашлар, сакъ алма тарыкъ, астаракъ алма тарыкъ. Сюйген кепде, ораза тутмагъан заманда алса, шо заманда сув оьтюп къалса, оразанг бузула. Амма сакъ айланагъан заманда гетсе, оразанг бузулмай. Неге? Сен гьаракат этдинг, сакъ болдунг. Чомулуп киринмеге, инсанны къулагъына сув гире буса, чомулуп киринмеге ярамай, къардашлар. Шо заманда адам гирегенде биле туруп чомулса, о заманда сув гирип де къалса къулагъына, оразасы инсанны бузула. Сонг да, къардашлар, ораза ачыла къачан? Шу, масала, гьали 27-де. Ровно 27-де. Уже имам, масала, бизде эте чи бу микрофон ишлемегенде ф-ф деп уьфюреген кюй бола. Шо уже уьфюрме башлагъанда, уже заман гирди чи. Шо оразаны ачыла, намаз чакъырма, «Аллагьу акбар» деп биринчи башлагъан нокъта, уже ярай оразаны ачмагъа. Ораза, намаз чакъыргъан ахырына ерли токътамаса да ярай, къардашлар. Ораза неге? Уже вакътиси гирди, уже ачыла ораза. Тек сакъ болма тарыкъ, къардашлар. Эгер эртен ола намаз чакъырдымы экен эртен, яда ахшам маркача болдуму экен деп айтып, ашайсан. Уже болгъан деп гьисап этесен, масала, сагьатынга къарадынг, огъар къарадынг. Оказывается, сагьатынг бир сагьат алгъа чыгъып къалгъан. Яда буса намаз сагьат, гьали бу сагьат деп пут этип ашап къойгъансан, бир сагьат алда, оразанг гетди. Шо гюн тёлеме тарыкъсан. Эртен тургъансан, къарайсан, сагьатынг токътап къалгъан, къап-къарангы, масала. Ашама башлайсан, бир вакъти къарайсан, уже къамат эте, уже намаз чакъыргъан болгъан, 15-20 минут алда, гетди оразанг. Сонг да, къардашлар, шу эсгерген затны сакъланмагъа борч. тийишли. Шулагъа къошула уьчюнчюсю де. О да не затдыр, биз оьзюнден бираз сакъ, биз оьзюнден гьайын этмейген зат. Тилин сакъламакъ, инсан къаркъарасын сакъламакъ, гишини хатирин къалдырмакъдан сакъламакъ, яман сёйлемекден сакъламакъ. Шуларда гьайыбыз ёкъ, къардашлар. Шу барагъан кюйде астара оьтюп тура, къардашлар. Ашамайбыз чы, ичмейбиз чи, шондан токъталып къалмай ораза. Уьстевюне геле, къардашлар, шу ишлерде. Пайхаммар гьадиси бар, алейгьиссалату вассаламны гьадиси. Токъташгъан гьадислерден: «كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع، وكم من قائم ليس له من قيامه إلا السهر». رواه البزار والبيهقي. Нече де кёплер бардыр, ораза тута, оразасындан сураты къалгъан, шаклу сураты къалгъан, амма оьзюню багьасы ёкъ. Нече де кёплер бардыр, гече ораза, затгъа, тагьажжудгъа тура, тек тагьажжудундан арымакълыкъ, юхудан тоймакълыкъ бар огъар, амма торбасы бош, толмагъан ону. Неге? О адам сёгюше, эрише, не билейим мен, яман зат сёйлей. Шо оьзю барагъан кюйде бара, оразасындан биргине бир ашамай, сув ичмей, къалгъан бар зат юрюте, къардашлар. Оразасыны тутгъан деп аты болажакъ, амма торбагъыз боп-бош болажакъ, къардашлар. Гьатта Пайхаммар гьадиси бар: «Верегиз, эришмегиз, сизин булан бири эришемсе де, айтыгъыз: „Валлагь, мен оразаман, къой, къой“, – деп айтып. Сен булан дагъы да эришемсе, астара гет къал. Неге? Сагъа сыйлы ораза, сен сав гюн ач кюйде гетгенсен, гьали онда яллат къойсанг не бола? Сени масъаланг болажакъ, сав язны узагъына, исси гюнню тюбюнде уллу аракъ жыйып пиченни, къыш болгъан заманда яллат къойсанг, адам оьзюню къыйынына къарап, нечик къыйнала адам. Шону масъаласы болажакъ, къардашлар. Адам къангъанча ораза тутуп, эртен намазгъа да гелип, таравигьлеге де гелип, бар затгъа да гелип, бир яман зат сёйлеп, харт деп бош этип къойса торбасын, нече де бек инсан гьёкюнежек. Сюннет бола, къардашлар, шагьардангъа турмакъ. Сагьардан деп айтыладыр бугъар. Арапчада сагьар, сугьур деп айтыла бугъар. Муну вакътиси 12-ден сонг гире. Вакътиси. Сюннет бола, къардашлар, оразаны намаз чакъыргъандокъ ачмагъа, алгъасап. Биревлер боладыр, масала, бу китапда языла, болмай буса олайлар айтмажакъ эди китапда да. Гьали мен бир дагъы бир сагьатлар боламан чыдап деп айтгъан учун, ондан савап ёкъ. Савап къачан? Ораза тутгъан заманда ораза тутмакъ савап, оразаны ачагъан заманда да алгъасап ачмакъ савап, къардашлар. Хурмамны ачсын, уьч-дёрт хурмамны ачсын, ёкъ буса сув, ёкъ буса любой жидкий зат, ашайгъан затны аша къойса да, башгъа тюгюл, оразасы ача. Бар, къардашлар, бизин яныбызда, может, сизин ичигизде де бардыр, сигарет къулакълары шишип, оразаны шо бисмилла этип сигаретни ачагъанлар бола. Оразагъызны бузмагъыз, мекенли кепде сизге ярай деген маъна тюгюл. Тек хурмамнан, сувнан ачсагъыз, къаркъарагъызгъа яхшы, сюннет бола, савап бола, бар зат бола, къардашлар. Сюннет бола, къардашлар, эгер къатынгъа ювукъ болгъан буса, гече, эртен намаз болгъанча киринип, тазаланып къалмакъ сюннет бола. Амма, ну, юхлап къалдынг, оьтюп къалды вакътиси, башгъа онда намаз, ораза бузулмай. Эртен тургъанда киринип къаласан, тек сюннет намаз болгъанча киринип таймакъ. Сюннет бола Рамазан ичинде, къардашлар, садагъаны кёп этмек, халкъгъа ашатмакъ, ораза ачагъан вакъти кимге буса да, хоть ювугъунгда адам буса да, сув ичирмек, Къуран охуп билемисен, охумакъ, охуп билмегенлеге охутдурмакъ. Шу барысы да, къардашлар, Къуранны, неге бу ай тюшген, къардашлар? Рамазан ай тюшме башлагъан Къуран. Ону учун Къуранны айы бу, Рамазан ай. Болагъанлар, ярты-юрту боламысагъыз да, гелигиз. Ахшамлар жыйылса мунда, бир жюзну гьар жюз охуй ахшамлар. Может, бир тажвидигиз тюз тюгюлдюр, махражыгъыз, может, бираз астаракъ охуйсуздур. Гелип къошулсагъыз, иншааллагь, Рамазан айда Къуранны сыйлайгъанлардан сиз де болажакъсыз. Аллагь, сиз эсигизде барсыз, биз уллулар. Муна сизин де эсигизде бар, мени де эсимде, башгъа тюгюл. Уллу круг бола эди, билегенлер де, билмегенлер де, гьаракатда бары да къошулуп охуй эди. Гьали билегенлер о якъда олтуруп хабарлай, Рамазан ай чы бу. Хабарлагъыз уьйде. Межитге гелген заманда охуп билмегенлер, мен ният этдим иътикафгъа турмагъа. Рамазан ай лап сыйлы зат, иътикаф. Бир зат да эмес, авзунг къысып турасан, счётчик къошулду, язылып тура. Болагъанлар къошулугъуз Къурангъа, болмайгъанлар иътикафгъа турсагъыз, индемей турсагъыз да, иншааллагь, сизге Аллагь савабын язып туражакъ. Эгер сизин ичигизде бар буса соравлар, мен айтагъан затлагъа къыйышагъан, сизге арагъызгъа тюшген, айтсагъыз, билеген чагъыгъызда биз айтажакъбыз, иншааллагь. Намаз чакъырагъан къайсы сагьатда болмагъа тарыкъ? Бизинкине тынглап къой. Эртен, яхшы сорав. Эртен, гьали ахшамгъы тез ачсын деп бар. Гьали о бизинкине къарап къойсанг да, кёбюсю шулай. Сагьат ярым токъташдыра гьали ювукъ ара барысы да, Магьачкъала болсун барысы да. Амма эртен 10 минутлар алда тез къойса яхшы, 10-15 минут алда. Неге? О, ну, бу шу рузнамада башгъа тюгюл. Бу 100% секунд, секундуна этилген зат тюгюл. Бу приблизительно этилген. Может, 5 минут артда, 5 минут алда болма болагъан затлар олар. Ону учун оразаны бир 10-15 минут алда ашап, парахат болсагъыз, яхшы болажакъ. Шо сиз айтагъан масъала бирисине гирмей оьтдю сен барын, Аллагь буюрса. Тап-таза кепде. Шагьарда бугюн не болажакъ? Не? Шагьарда. Гьали тюнегюн сиз къарамасагъыз, ахшам вакъти гёрсете, араб каналлагъа къарамасагъыз, Макка, ну, савлай Макка, Саудия, Иордания гёрсетди онда. Бир гене Султанату Умман, бир уьч-дёрт бар эди шонда. Гьукуматлар тутмагъан, къалгъан общий бары да тутду, къардашлар. Гьали бу сагьат къарасагъыз да, мен сизге шулай англатып къояйым. Гьали сиз яхшы билеген кепде, бизге намазны, борчну барын акелген Жабраил алейгьиссалам тюгюлмю пайхаммаргъа? Гелеген заманда биринчи иман шагьадат гелтирген, намаз гелген биринчи ерде. Иман шагьадатдан сонг геле намаз. Намаз гюнде беш керен къылына. Сонг геле ораза, закат, гьаж. Намазгъа не айтгъан пайхаммар алейгьиссалам? Рузнама пайхаммар заманында болгъанмы? Болмагъан. Пайхаммар не айтгъан? Эртен танг билинген заманда эртен намаз. Гюн тувра токътагъан заманда тюш намаз. Гюнню эгер бир гёлентки, масала, шу мунча зат салсанг, шунча гёлентки бар буса, экинни намаз. Гюн батды, маркача намаз. Гюнню батгъан заманына къарасагъыз, ари башгъа гюнню къызгъылтлары къала. Шо бир сагьат ярымдан сонг къызгъылтлар да гире. Шо къызгъылтлар да гирген заманда яссы намаз. Къара, рузнама айтмагъан пайхаммар. Сонг геле ораза. Оразагъа не айтгъан? Гёрсегиз, тутугъуз. Сонг артында да гёргенсиз, ачыгъыз. Шогъар, къардашлар, илму тарыкъмы? Тарыкъ тюгюл. Любой адам да, илму охуса да, охумаса да, гюн чыкъдымы? Гьа, намаз болду. Ай гёрюндю, ораза болду. Гёрюндю ай, ораза ачылды. Гьа, бек рагьат къайда да. Амма илму гелген сонг, къардашлар, гьали къайсыбыз чыгъа? Эртен намазгъа бармы биригиз сама къарайгъан? Яссы намазгъа бармы биригиз, къызгъылтлар, барыбыз да къарайбыз затгъа, рузнамагъа. Неге? Шо кюйде гелген о барысы. Шо меселе, къардашлар, четверг гюн эртен сагьат 9-гъа ярымда ай тувгъан. Айны тувгъанына, къардашлар, гьалиги заманда сиз билесиз, гьалиги илмумдан шу секунд, секунд нели айны барын айта, къардашлар. Ону учун гел маркача болгъанча, къардашлар, 12 сагьатлыкъ айы бар. 12 сагьатлыкъ. Гьатта гёрмей буса да, гьатта даже гёрмей буса да, сиз барыгъыз да билесиз, къардашлар, юрегингде сени токъташгъан, гьа, ай тувгъан, 100% айта, къар, бар халкъ. Айны бар экенин билип, адам, гёрмедим, барыны биле, тек гёрмедим деп айтып тутмай къоймакъ адамгъа. Китапларда языла, любой китап ачсагъыз, башында языла шулай деп. Оразаны тутма тарыкъ, къардашлар, айны гёрюп, яда буса, ай булутланып къалса, масала, кёк, Шабан айны 30 гюню гетгенокъ тутма тарыкъ. Яда буса бирев сама, валлагь, айны гёрдюм деп айтса, шогъар тынгларла. Сонг да, къардашлар, борч тюгюл дей, тек ярай, тек борч тюгюл. Кимге? Нужумчу, бу юлдузлагъа къарайгъан адам, яда буса гьисапчы. Валлагь, шо адам айтса, валлагь, бугюн ай тувгъан, бугюн деп айтса, борч тюгюл, ярамай деген зат тюгюл, борч тюгюл. Тек артында геле, къардашлар, амма оьзлеге, неге, оьзлени юрегине токъташа чы ай тувгъан деп айтып. Оьзлеге де, экисине де, и шогъар инанагъанлагъа барысына да борч ораза тутмагъа. Биз эгер юрегибизден 100% къайда да айны бар экенин биле бусакъ, уже бизин ибадатгъа эки зат тарыкъ. Не зат? Сени юрегинг токъташма тарыкъ, и шо ай бар экени билинме тарыкъ. Муна экиси де бар чы, бар, ибадат сагьигь бола, ораза тутула. Муну, къардашлар, муфтилер де айтды, къардашлар. Сонг да экинчи яны, бизин мазгьабда токъташдыра ихтилафул маталиъ, шо часовой пояс деп айта, къардашлар. Часовой пояс. Шо, къардашлар, эгер часовой поясгъа бизге къыйыша буса, бизге къыйыша Макканы, Саудияны столицасы Рияз. Бизин часовой поясдан тюппе-тюз геле. Эгер шо часовой поясдан геле буса, бизин мазгьаб, къардашлар, бизин токъташгъан мазгьабда шо нечакъы йыракъ болса да тутма тарыкъ. Яда буса часовой поясдан гюнчыгъышда гёрюнсе, гюнбатышдагъылагъа тутма ярай. Гьатта Макка, къардашлар, бизден бираз алда, гюнчыгъышда. Шолар гёрсе де, бизге борч, къардашлар, тутмагъа. Ону учун не янын ахтарса да, къардашлар, бирлери айтгъан, ёкъ, мен гьадис тутаман деп айта, ону учун бу хилаф пайхаммар заманындан да гелген, къардашлар, гьали энди сонг хилаф болажакъ, гелеген йылларда болажакъ, къардашлар, о чечилген масъала тюгюл. Шу затны, гюнбатыш, гюнчыгъыш деген зат, Ибну Аббас, къардашлар, Курайбны гьадисин айта. Курайб деген гиши болгъан Шамда, Сирияда. Сирияда ораза затны тутуп, айны гёрюп, баргъан Мадинагъа. Мадинагъа халкъ гёрмеген, ораза тутмагъан. Бу айтгъан: «Къачан гёрдюнг?» О айтгъан: «Жума гече гёрдюм, четверг гюн гече гёрдюк», — дей, айны. Бу айта: «Бизде жума гюн ахшам гёрюндю», — дей. Къара, бу гюнбатышда гёрсе, гюнчыгъышгъа тутулмай, эгер гюнчыгъышда гёрюнген болса, гюнбатышда халкъгъа тутма тарыкъ. Шо оьзю мазгьабны ерлери, къардашлар, ону учун барына къайсын бирсин англатайым сизге. Тек оразаны тутмагъа заман гелген, Аллагь къабул этсин, я Аллагь, тутагъанланы. Бугюн тутагъанланыкин де Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Биз айтайыкъ кимлени, тутмайгъан бизин къардашларыбыз толгъан къырда. Неге тутмайсан, олагъа къайнашайыкъ. Тутагъанлагъа неге бугюн, неге тангала десек, бусурманлар арасында эришив болажакъ. Шону къойсакъ, сизге де яхшы, бизге де яхшы. Гьали бир сорав бермеге. Ярай. Айтагъанлар бар, эртен намаз чакъыргъан сонг, шо облак деген йип бар чы. Шо гёрюнмей буса, ярай, ахшам намаз чакъыргъан. Шо пайхаммар заманында болгъан шо адам, пайхаммар йыгъылгъанча кюйлеген шо адамгъа. Неге? Къуран аят бар, къардашлар. Сиз оразаны тутугъуз, къара йип акъ йипден айрылгъанчагъа. Бу Къуран аят бу. Прямой Къуран аят. Шо вакъти не айтгъан? Пайхаммар бу Къуран аятны охугъан халкъгъа, асгьабалар охугъан. Бириси англай ону, бир асгьабалар сразу англагъан ону. Ну, бизин бир осал халкъ не англагъан ону? Агьа. Ала акъ йипни, къара йипни сала ястугъуну тюбюне. Эртен болгъан заманда къарай, гёрюнмей. Къарай, гёрюнмей. Къарай, гёрюнмей. Сонг бу якъы тутуп къоя оразаны бу. Пайхаммар геле, я шо булай деп айтгъан эдинг Къуранда. Бу кюйде бар, сен булай деп айтдынг, мен гёрмей эдим деп айтгъан. Бугъар кюлеп пайхаммар, нече де уллу генг ястугъунг бардыр сени, о маъна гиреген. Ону маънасы не затдыр о? Танг билинген заманда, гьали гюн чыкъма башлагъан заманда танг билине. Танг билинген заманда тюп якъ къап-къара бола, уьст якъ акъ бола. То есть, къара йип деген заманда тюбю, акъ йип деген заманда уьст яны, о шо затны айта, горизонтну айта о. Ону учун о буса акъ йип деген янында, акъ йип тюгюл о, горизонтну айта, акъ йип оьр. То есть къарагъанда окъ, гьа, гёрдюнг ону. Бир вакъти къарасанг къап-къара бола. Бир вакъти къарасанг уже билине, акъ, уже бу къара, билине. То есть акъ йип, къара йип, ону айта о. О ястукъну тюбюне гирген зат тюгюл о. Ону учун гьали о проблема бизден тайып къала. Неге? Бизге рузнама бар. Уллу алимлер токъташдыргъан зат бар. Ярайлыкъгъа кёп уллу далиллер де бар. Ону учун намаз чакъырды, къоясыз ашны. Ахшам намаз чакъырды, ашайсыз. Проблема битип къала. Сивак тартагъан тюш намаз болгъанча сивак тартма ярай. Тюш намаздан сонг карагьат сивак тартмагъа. И сонг да сивакны татыву бола, любой затны татыву бола. Со татывунг эгер тюкюрюкге булгъанса, ювукъма ярамай, тюкюрме тарыкъ. Битди буса, шунда ваъзабызны битиребиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.